Depuis plus d'un siècle, Nice suscite l'enthousiasme des romanciers, des poètes et des musiciens. Elle retient les peintres et les sculpteurs, elle attire les cinéastes. Alors, suivons-les dans leur découverte de la baie des Anges et de la promenade des Anglais. Théodore de Banville parle du spectacle magique qui se déroule sous les yeux du voyageur. Autour de moi, écrit-il, tout était repos, joie, parfum, et je me demandais s'il ne serait pas possible de rester là pour toujours. À Nice, la cité et la nature s'entendent, elles ont fait un pacte secret. Et ces couleurs de Nice, s'écrit Frédéric Nietzsche, elles ont comme passé à travers un tamis d'argent, immatériel, spiritualisé. Ce coin de terre est une chose unique en Europe. Alexandre Dumas, quant à lui, remarque que Nice est à la fois italienne et anglaise. C'était en 1841, car la promenade des Anglais doit son existence à l'initiative d'un pasteur anglais qui fit transformer en 1822 une longue bande de marécages en une route qui ne cessera de se développer pour devenir la promenade que nous connaissons aujourd'hui, bordée de villas et d'hôtels luxueux. Hôtels comme le Negresco, par exemple, bâti en 1912 par le violoniste roumain Henri Negresco pour loger le Gotha International. Depuis 1974, cet édifice célèbre est classé monument historique. Italienne jusqu'en 1860, Nice est le séjour des rois, des reines, des princesses, des tsars, un centre cosmopolite. C'est la patrie de Masséna, de Garibaldi, qui accueille Berlioz et Mérimée. Maupassant, lui, y voit, comme plus tard Jean Vigo dans son film à propos de Nice, l'hôpital du monde, le cimetière fleuri de l'Europe aristocratique. Adossée comme Rome à ses 7 collines, Nice l'italienne déploie son dédale de ruelles au pied du rocher du château. Un coin de rue, une façade, un porche, une couleur du ciel et de la mer. Voilà que revivent les fantômes, ce requinque de vieux vivants, écrit le romancier Louis Nucera, qui connaît bien ce vieux Nice de son enfance. Sous les fenêtres pavoisées de linge, dans les parfums d'épices, des restaurants nous offrent à déguster pissaladière, pambagna, la soca ou la soupe au pistou. Le cours Saléya, qui fut le centre de la vie mondaine de Nice jusqu'à la fin du siècle dernier, est aujourd'hui comme un immense jardin parfumé et coloré par les fleurs de son célèbre marché. Place Rossetti, voici l'église principale de l'ancienne Nice, la cathédrale Sainte-Réparate, construite au début du XVIIe siècle. Nice, c'est aussi la ville des artistes et des musées, des riches collections du musée Chéré au mémorial Chagall. Dufy comme Matisse vécurent ici et y reposent aujourd'hui. Au musée Chéré sont conservées les œuvres étranges du peintre symboliste niçois Gustave Adolphe Mossat. Centre géographique de Nice, la place Masséna et sa fontaine du Soleil sont le cadre traditionnel des fêtes du carnaval. La 5e ville de France s'enorgueillit à juste titre de ses jardins et de ses jeux d'eau qui rayonnent à partir de la place Masséna. Il y a le jardin Albert Ier, l'esplanade du Paillon et puis plus loin les jardins d'Acropolis et le tout nouveau Palais des Congrès et de la Musique, un des plus grands d'Europe avec son auditorium de 2500 places. Rénovée tout récemment, la cascade du château domine le vieux Nice et la baie des Anges. Et puis Nice, bien sûr, c'est aussi le carnaval qui commence 12 jours avant Mardi Gras. La tradition du carnaval remonte au XIIIe siècle, mais les premiers défilés de chars avec mascarade n'apparurent qu'au XIXe. Sa Majesté Carnaval est brûlée le jour de Mardi Gras sous une pluie de fleurs et de confettis.
côté. Mais laissons à Théodore de Banville le mot de la fin. Nice, écrit-il, est une déesse vivante sortie des flots d'écume sous un baiser du soleil.